Men, Şamil qızı Leylâ, 1947 senesi sürgünlikte Taşkent oblastınıñ Aqqurğan rayonında birinci bölüminde doğdım. İşte, o zamanlar çevirildi, Allahqa şükür, Vatanımızğa keldik. Endi tilimizni de yavaş-yavaş ögrenemiz, bilmegenlerimizni. Qartlardan ögrenemiz. Yaşlar, şimdiki yaşlar bizlerden de çoq bileler, yaşlardan da ögrenemiz kerek olsa. Bizim de ana-babamızdan. Demek, qalğan miras deycemiz, şimdiki çoq yaşlar bilmegen, qartlar da bilmegen urf-adetlerimiz bar. Misal alayıq, toy merasimi. Toy merasimi neden başlana? Toy merasimi ilki söz kesimden başlana. Söz kesim demek ne demek? Söz kesim demek, eki yaşnıñ birine bergenleri. Küyev taraf qız tarafqa quda yibere. Quda, baş quda deyler. O baş quda qız tarafqa barıp, babasına, anasına söz almaq içün bara. Soñ böyle sözler aytalar. Biz Allahnıñ emrini ile, Peyğamberniñ sünneti ile Ali oğlu Veliden siziñ qızıñızğa quda keldik. Söz bir, Allah bir. O vaqıtte, evellerde Quran alıp ketip, Qurannı qızğa Allah bir, söz bir dep qaldır ekenler de, bu qız taraf Quran alıp kelmek küyev tarafqa ondan qalma. Qızlar, ebet, soñ söz berilgen soñ, toydan soñ, toyda qız, kelin kelgende başta arabadan Quran tüşe, üyge başta Quran çıqa, kire. Onıñ artından kelin, küyev ve başqaları kireler. Demek, söz bir, Allah bir dep söz bergen soñ, qız bala o Qurannı alıp, oña dülber qap tikip, küyev tarafqa kelgende, o Qurannı ketire. Bizim qırımtatar halqı, halqınıñ eñ bay til deymiz biz, bizim qırımtatar halqınıñ tili. Urf-adetlerimiz de öyle bay, tilimiz de bay. Onıñ içün bizlerde pek çoq urf-adetlerimiz bar. Ne içün cuma ertesi künü Tıraş olmay, cuma künleri çamaşır yuvmaq olmay, degenler. Ebet, bizim halqımız, qırımtatar milletine cuma künü bu bir büyükten-büyük bayram sayıla. Biz Bütün bir afta devamında bir yapılacaq işimizni yapmayıp da, sen er kes cuma namazına kitip de, namaz qılmağa, ibadetke barıp da, sen oturıp çamaşır yuvsañ, ya başqa bir olacaq işlerni yapsañ, bu işte bizge lâyıq tügül. Bunı bizde günah degenler. Bu da bir terbiya. Tıraş meselesi. Cuma künü er kes Cuma namazına, cuma künü, bu bayram olğan soñ, er kes temiz, pak olmaq kerek, saqalını almaq kerek, saçını yuvmaq kerek degen kibi, sen saçıñ, saqalıñ ösip de camige barsañ, halq arasına çıqsañ, tırnaqlarıñ ösip de, bu pek bir çirkin çıqa halq arasında. Onıñ onı adet etkenler, cuma künecek, cuma aqşamı künü çamaşırıñı yuvmaq, saçıñ-saqalıñı almaq, olacaq işleriñni yapıp, cuma künü bayram yapıp, mezarlıqlarğa barmaq, dualar oqumaq, ibadetler yapmaq, ondan bizge miras qalğan. Men çoq maneler bilmeyim, bilgenimi aytam. Mane, maneye açar, mane bilmegen qaçar. Kel ekimiz mane aytışayıq, Bilmegen taşlap qaçar. Bu mane qızlarnen qızlar arasına ya yaşlarnen qızlar arasına aytılğan mane. Evelâsı ezelden qalğan bizge qartanamlar aytır ediler, bir masal dey ediler işte. Bizge aqşam balalar qana keçiñ bu yerge, sizge masal aytayım dey ediler bitamlar. Öyle masal edi. Emen-temen bar eken, emni qurtqa bar eken, buzdan tayğan bar eken, butu sınğan bar eken. Ey, buz, sen neden küçlüsiñ? Ya küçlü olaydım, küneş meni eritmezdi daa, dey. Ya küneş, sen neden küçlüsiñ? Küçlü olaydım, ava bulutlamazdı daa. Ey, bulut, sen neden küçlüsiñ? Ya küçlü olaydım, yağmur yağmazdı daa. Yağmur, ya sen neden küçlüsiñ? Küçlü olaydım, yerlerde yem-yeşil otlar ösmezdi daa. Otlar, ya siz neden küçlüsiz? Ya biz küçlü olğaydıq, bizi Qara Tana aşamaz edi. Qara Tana, sen neden küçlüsiñ? E, men küçlü olğanasam, felânça qasap meni soymaz edi daa. Ya qasap, sen neden küçlüsiñ? Küçlü olğaydım, sıçan dolapımdaki yağnı aşap kitmez edi. Ya sıçan, sen neden küçlüsiñ? Küçlü olaydım, mışıq meni aşamazdı da. Ey, mışıq, sen neden küçlüsiñ? E, men küçlüyim, em küçlüyim, em suçluyım. Yazda salqın terek tübünde, qışta sıcaq soba başında yağlı-yağlı aşayım, tatlı-tatlı yuqlayım.